A dyma ni yn Rodney Parade, Casnewydd, ble mae Caernarfon wedi bod yn cystadlu yn erbyn y Fflint, yn rownd derfynol Cwpan Cymru Premier JD 2026, sef prif gyngrau'r Genedlaethol Droed Cymru. Hon ydy Cwpan ffeinal Wembley Cymru, os liciwch chi. Y sgôr terfynol yma heddiw ydy 3-0 i Caernarfon, gyda Sean Bradley, Matty Jones ac Adrian Cheslowicz yn sgorio. Mae awyrgylch arbennig yma heddiw gyda holl gefnogwyr wedi trafeilio lawr o Ogledd Cymru gyda thorf fawr yn gwylio'r gêm. Mi fydd y fuddugoliaeth yma heddiw'n amlwg yn golygu llawer iawn i Caernarfon ac yn rhoi hwb sylweddol i'r rheolwyr a'r cefnogwyr, gan gryfhau apêl y clwb i chwaraewyr a noddwyr yn ogystal. Hwn ydy'r tro cyntaf i Gaernarfon gyrraedd rownd derfynol Cwpan Cymru JD, tra bod Fflint wedi codi Cwpan Genedlaethol Droed Cymru unwaith yn y gorffennol, a hynny nôl yn 1954. Mae'r fuddugoliaeth yma heddiw hefyd yn golygu bydd lle i Gaernarfon yng Nghyngres Ewropa a gwobr ariannol o gannoedd o filoedd o bunnoedd. Dyma'r trydydd tro i'r ffeinal gael ei chynnal yn Rodney Parade Casnewydd, gyda'r Seintiau Newydd yn ennill y Cwpan blaenorol flwyddyn ddwythaf. Y prif ddyfarnwr yma heddiw oedd Iwan Griffith gyda Martin Roberts, Connor Thomas a Ryan Kenny yn cynorthwyo. Dyma Bedwyr Hughes o ran y Cymro. Hwrei Caernarfon!